Wel, helo a chroeso i'n sianel YouTube ni ac i'n oedfa ni eto heddiw. Mae'n gret os chi wedi ymuno gyda ni am y tro cyntaf, neu eich bod chi wedi bod yma gyda ni o'r blaen. Ond ein bwriad ni ydy dod at ein gilydd fel hyn mwyn addoli gyda'n gilydd, mwyn ceisio Duw, a ceisio Duw yn ei air yn enwedig. Felly ni'n mynd i wneud hynny gyda'n gilydd bore yma, a ni'n mynd i barhau i edrych ar ein cyfres ni yn Genesis, yn edrych ar ffydd yn benodol, yn edrych ar gredu yn Nuw, a beth mae hynny wir yn ei olygu. Ond cyn hynny, beth am yn ei foli Duw gyda'n gilydd. Wrth edrych yn ôl ar y wers neu'r gwersi o wythnos diwetha, y temptiad a Duw yn gaddo y bydde had y wraig yn dod ac yn sathru pen Satan. I ni'n cael yn atgoffa i roi ein ffydd yng Nghrist Iesu yn yr un sydd yn eiriol troso ni, yn yr un sydd wedi delio gyda'n pechod ni, ac yn yr un sydd wedi delio gyda Satan. A felly pan mae'n ein temtio ni, gallwn ni edrych ar Iesu Grist. Felly ni'n mynd i edrych ar Grist ac addoli Crist gyda'n gilydd nawr gyda ein emyn cyntaf ni, ger bron fy Nuw a'i orsedd gref. Bron fy Nuw a'i orsedd gref, mae gen I fachos llawn dilydd, yr archoffeiriad mawr i'w ef, sy'n byw I eiriol dros beth. Fe selwyd fenw ar ei law, ac ar ei galon raslon wir, ac yn trasau fy ngheidwad draw, na chaf fy ngwrthod gan fy Nuw, na chaf fy ngwrthod gan fy Nuw. O Satan ddaw i'n bwrw I lawr, gan fi o Chafri weld y nawr, yr un sy'n cuddio'n ddeailu, a mi ddieog fynd i'r groes, caiff bennau ddieog ei ryddhau, dyw'r cyfiawn un ar sail y loes, o'i weled ef sy'n a'i waed y prenwyd fennau drud, cydwyd fy mywyd yn gofri, yng Nghrist fy Nuw a chydwad byd, yng Nghrist fy Nuw a chydwad byd. A mi'r dieog fynd i'r groes, caiff bennau ddieog ei ryddhau, dyw'r cyfiawn un ar sail y loes, o'i weled ef sy'n maddau mai, o'i weled ef sy'n maddau mai.
Wel, cofiwch, mis yma eto, dyn ni'n casglu ar gyfer neu'n cyfrannu tuag at waith y BMS, yn enwedig falle apel y coronavirus, ond cofiwch fod modd i chi gyfrannu at y gwaith a gweddio dros y gwaith. A bydd dolen neu link yn yr disgrifiad ar YouTube ac ar Facebook mwyn i chi allu mynd at y wefan a cyfrannu os ych chi yn dymuno gwneud hynny. Ond beth am mynd i droi at yr arglwydd mewn gweddi gyda'n gilydd te? Arglwydd yw. Diolch i ti, ein bod ni'n gallu dod at ein gilydd fel hyn. Arglwydd ni'n gwybod i fod yn rhyfedd ac yn anghyflawn mewn sawl ffordd arglwydd, ond ni'n diolch am dy ras ti sydd yn caniatáu i ni gyfarfod fel hyn arglwydd ac yn gallu yn fwy na dim dod at y ti fel hyn. Ni'n diolch arglwydd dy fod ti yn ein clywed ni, yn ein cartrefi ni, wrth i ni mewn ffordd cael ein cloi i mewn yn ein tai ni ar hyn o bryd. Ond arglwydd ni'n diolch am dy bresenoldeb di, dy ofal di drosto ni, dy fendith di yn ein bywydau ni. Ac arglwydd ni'n gallu tystio eto i atebion gweddi ac i dy bresenoldeb di arglwydd yn ein bywydau ni yn yr wythnos sydd wedi bod. Diolch arglwydd, dy fod ti yn un sydd yn dymuno cael ac yn dangos dy hunan ni yn ein perthynas ni gyda ti. Arglwydd mor aml i ni'n anghofio diolch i ti am fod gyda ni, am bresenoli dy hunan yn ein bywyd ni ac am ateb ein gweddiau ni hefyd, maddau ni arglwydd. Diolch i ti am bob ateb i weddi, am bob cynhaliaeth, am bob bendith sydd ddod y ddwylo di. Arglwydd, diolch i ti fel y clywson ni wrthnos diwetha, gweitha ein pechod ni, dy fod ti wedi anfon yr arglwydd Iesu i fod yn had y wraig yn un o gig a gwaed. Diolch i fod e wedi byw bywyd o efuddod, bywyd perffaith yn ein lle ni, a cymryd arno fe i hunan ein pechod ni ar y pren, mwyn i ni gael darfod a drygioni a byw i ti. Arglwydd helpa ni felly i fyw i ti. Adnewydda ein meddyliau ni arglwydd ysgweli di'n dda. Yn nerth yr ysbryd glân gad i ni barhau i roi pechodau i farwolaeth a byw i gyfiawnder, byw bywyd o weithredoedd da yn ôl dy fwriad di. Arglwydd ni'n cyflwyno pob un sy'n dioddau i ti, pob un sy'n ei chael ein anodd ar hyn o bryd, peinau yn gorfforol, yn emosiynol, yn feddyliol, beth bynnag yw yr anhawsterau yma arglwydd. I ni'n gweddio y gwnawn nhw dybrofi di yn ei amgylchynu nhw, yn bopeth iddyn nhw arglwydd, yn gymorth, yn noddfa, yn gair o'i hamgylch nhw, ac yn gysur iddyn nhw hefyd, ac yn gryfder iddyn nhw ar hyn o bryd. Arglwydd ni'n gweddio dros rai sydd yn cael ei gorthrymu ar hyn o bryd, rhai sydd yn dioddef oherwydd anghyfiawnder, ac yn gweddio fel y gwelson ni yn Amos 5, y bydd cyfiawnder yn llifo. Ond arglwydd ni hefyd yn ymwybodol nad oes gobaith i'n byd ni heb obaith yr efengil. A felly ni'n gweddio yn fwy na dim arglwydd y daw rhai i dadnabod i. Defnyddia ni arglwydd fel llestri prif i ddangos y trysor yma sydd yno ni. Maddau ni mor araf ydyn ni arglwydd i dystio ac i gyhoeddi Crist. Arglwydd rhwng nerth i ni, gwna ni'n hi os gweli di'n dda. Ni'n gweddio y caiff Crist ei ddyrchafu yn ein bywydau ni fel unigolion ac fel yr eglwys Crist arglwydd ar draws y byd mwyn i'w enw fe gael ei ddyrchafu ac mwyn iachawdwriaeth hefyd i rai sydd yn golledig. Arglwydd ni'n cyflwyno gwaith y BMS i ti a mudiadau eraill hefyd sydd yn ceisio helpu, sydd yn ceisio dy wasanaethu di ac yn enwedig yn meddwl am yr apel coronavirus. Ni'n gweddio y bydd dy law di ar y gwaith yna os gweli di'n dda a phob gwaith arall sydd yn cael ei wneud yn dy enw di. Arglwydd felly, derbyn ein mawl ni, am diolch ni, bendithio weddill ein oedfa ni arglwydd os gweli di'n dda, gogoniant a mawl i dy enw mawr di. Amen. Wel, wrth edrych eto ar adnod ar gyfer y plant, ond hefyd ar ein cyfer ni i gyd. Os chi'n cofio wrthnos diwetha, edrychwn ni ar Joshua 1,
adnod 9, lle mae Duw yn siarad gyda Joshua, mae'n dweud, ond ydw i wedi gorchymyn i ti, beidio i fod yn grif a dewr, i beidio ac answydio na dychryn oherwydd yr wyf fi, yr arglwydd y ddiw gyda thi, ble bynnag y rei. Wel, heddiw, dyn ni'n mynd i ddysgu adnod arall, sef Nahwm 1 adnod 7. Mae e'n hollol addas ar gyfer ein pregaeth ni heddiw, ar gyfer y neges mae Duw wedi roi ni, a felly mae'n gret bod ni'n gallu dysgu'r adnod yma gyda'n gilydd. A dyma mae'n dweud, mae'r arglwydd yn dda, yn amddiffynfa, yn nidd ar gyfwng. Mae'n adnabod y rhai sy'n ymddiried ynddo. Felly nhw'n ni wylio y fideo gyda'n gilydd. Mae'n adnabod y rhai sy'n ymddiried ynddo. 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 Arglwydd yn dda, mae'r arglwydd yn dda, yn amddiffynfa nidd ar gyfwng. Mae'r arglwydd yn dda. A dyna ni, diolch yn fawr i Aled Myrddin am hawl i ddefnyddio y fideos yma hefyd. Diolch yn fawr iawn amdanyn nhw. Hefyd, o hyn ymlaen, o heddiw ymlaen, o leia nes y gwyliau ysgol, i ni'n mynd i ddarparu fideos ar gyfer chi'r plant yn benodol, ond bydde fe werth i bob un ohonyn ni gael edrych ar a mwynhau y fideos yma. Maen nhw'n fideos bach sydd yn edrych ar ddamhegion Iesu Grist. Negeseuon oedd Iesu'n ei roi i ni gyda rhywbeth i'w ddysgu y tu ôl iddyn nhw i ni. A maen nhw ar ein cyfer ni, a felly, please, edrychwch arnyn nhw blant. Bydd un yn dod bob dydd Sul i chi. Bydd rhai yn dod rhyw bob yn ail wythnos hefyd i'r bobl ifanc. A felly, please, mwynhewch nhw a rhannwch nhw gyda'ch ffrindiau. A unrhyw un arall sy'n dymuno i defnyddio nhw, mae croeso i chi wneud hynny hefyd. Felly, mwynhewch y fideos yna. Maen nhw ar ein sianel ni ar YouTube, felly ewch i chwilio amdanyn nhw. Mae un newydd wedi dod ymlaen heddi nawr. Wel, nawr mae Maxen yn mynd i ddarllen i ni o Genesis 4. Genesis 4 adnod 1 i 16. Ac adda adnabu Efa ei wraig, a hi a fi chwiogodd ac a esgorodd ar Cain, ac a ddywedodd, cefais ŵr gan yr arglwydd, a hi a esgorodd eilwaith ar ei frawd ef Abel, ac Abel oedd fi gael defaid, Cain oedd yn llofruddio ddear, a bu wedyn tam o ddyddiau i Cain ddwy'n ffwyth y ddear yn offrwm i'r arglwydd, ac Abel yn ddig o flaen y ffwyth ei ddefaid ac o'i braster hwynt. Yr arglwydd a edrychodd ar Abel ac ar ei offrwm,
ond nid edrychodd ef ar Cain nac ar ei offrwm ef. A digllonodd Cain yn ddirfawr fel y syrthodd ei wynebryd ef. A'r arglwydd a ddywedodd wrth Cain, pa ham y llydiaist, a pa ham y syrthiodd dy wynebryd? Os da yw gneu, on i chei o'r chyfiaeth, ac on i wneu yn dda pechod a orwedd wrth y drws, a da ti hefyd y mae ei ddymuniad ef, a thi a lywodraethu arno ef. A Cain a ddywedodd wrth Abel ei frawd, ac fel yr oedd yn twy yn y maes, Cain a gododd yn erbyn ei Abel ei frawd, ac ei laddodd ef. A'r arglwydd a ddywedodd wrth Cain, lle mae Abel dy frawd di? Yn dau a ddywedodd, ni sgwn ni, a'i ceidwad fy mrawd ydw i fi? A dwedodd Duw, beth o wneithost, llef gwaed y frawd sydd yn gweiddi arnaf fi o'r ddaear, ac o'r awr hon melltigedig o'i ti ar y ddaear. Yr hon agorodd ei safn i dderbyn gwaed y frawd wrth lawdi. Pan laf i reich y ddaear, ni chwnagega i roddi ei ffrwyth i ti. Gwybiaid a chrwydriaid fyddi ar y ddaear, yna dywedodd Cain wrth yr arglwydd. Mwy efo anwiredd nag y gellir ei faddau. Wyle gyrraes fi heddiw oddi ar wyneb y ddaear, ac o ddwy chrwydriadau fyddaf ar y ddaear, a phwy bynnag am cafo am lladd. A dywedodd yr arglwydd wrtho, am hynny y dileir yn saith ddybylgar bwy bynnag a laddodd Cain. A'r arglwydd agosododd nod ar Cain, rhag i neb a'i caffau i ladd ef. A Cain a aeth a allan o wydd yr arglwydd ac adrigodd yn nir nod o'r tŷ dwyrain i Eden. Reit, wel heddiw, fel ni wedi gweld yn barod, i ni'n edrych ar Genesis 4 ac hanes Cain ag Abel. Fi'n siŵr bod yr hanes yn ddigon cyfarwydd i ni gyd, ond dwi'n siŵr bod hi'n werth i ni gael ein atgoffa o'r hanes eto, i ni osod yr olygfa fel petai mwyn deall beth sydd yn digwydd yn yr hanes. A felly mae Adda ag Efa yn cael plant, 2 o fois, a'i enwau nhw yw Cain ag Abel. A maen nhw'n ddynion gwahanol iawn. Mae un yn fugail, a mae'r llall, Abel, yn trin y tir. Mae Cain ac Abel yn ein hanes ni heddiw yn dod ag offrwm ger bron Duw ac i Dduw. Mae un Cain yn dod â cynnyrch o'r tir, y tir yna mae wedi ei drin. Mae'n dod mwy na thebyg â llysiau neu falle ffrwythau mwyn o ffrymu i Dduw. Ond mae Abel yn dod â rhai o wyn cyntaf ei braidd neu yn benodol i braster nhw fel offrwm ar gyfer ei roi i Dduw. A felly dyna mae e'n dod â, wrth gwrs, fel bugail yn dod â'r hyn sydd ganddo fe mewn mawl a mewn diolch i Dduw mewn addoliad ger bron Duw. Wel, mae Duw yn derbyn offrwm Abel, ond dyw e ddim yn derbyn offrwm Cain. A mae hynny wrth gwrs yn gwneud Cain yn drist ac hefyd yn flin. Mae Duw yn gofyn iddo fe, pam wyt ti'n grac, pam wyt ti'n flin, pam wyt ti'n gwylltio gyda y ffaith nad ydw i wedi derbyn dy aberth di. Dwi wedi dweud wrtho ti, a dwi'n dweud wrtho ti eto, pam nad ydw i wedi derbyn yr aberth a ddown ni at hynny mewn munud. Dwi wedi dangos i ti ac ti'n gwybod, dim ond i ti'n gwneud beth sydd yn dda, bydd y cyfan yn dderbyniol. Ond ymateb Cain yn hytrach na derbyn cyngor Duw yw i wahodd ei frawd Abel i fynd am dro a lladd ei frawd Abel. Mae Duw yn gofyn i Cain lle mae Abel wedi mynd. A dyw e ddim yn fodlon cyfaddau fod e'n gwybod yn iawn lle mae Abel wedi mynd. Mae e yn hytrach yn dweud, ai fi yw meistr fy mrawd? Ond mae Duw wrth gwrs yn gwybod y cyfan, a felly mae e'n dweud wrth Cain i fod e'n gwybod yn iawn beth mae wedi gwneud gyda Abel, a mae e'n cosbi Cain yn y fan a'r lle. Yn ddiddorol, mae Cain yn cwyno fod y gosb yn ormod i'w ddwyn, a mae Duw yn gosod marc ar Cain fel fod neb yn ei ladd e. Ac yna mae Duw yn gyrru Cain mas o'r ardal a mae e'n byw yng ngwlad Nod sydd ychydig i'r dwyrain o Eden. Felly dyna y stori yn fras iawn a y bwriad hefyd yw edrych ar ambell beth sydd yn codi
o'r hanes heddiw ac yn benodol yn fwy na dim edrych ar beth sydd gan hynny i wneud â ffydd. Falle bod e ddim mor amlwg i ni yn y darlleniad. Felly'n gyntaf, peth cyntaf dwi am i ni ystyried yw fod Duw yn parhau i ddymuno bod mewn perthynas gyda ei bobl. Chi'n cofio nôl y ffos diwetha, fe ddysgon ni am y gosb yna gafodd ei roi i Adda ac Efa, ei bod nhw ddim bellach yn cael bod yng ngardd Eden, ei bod nhw'n cael eu taflu mas o'r ardd. Ond mae'n bwysig sylweddoli nad yw Duw wedi troi ei gefn yn llwyr ar ei bobl. Fel i ni'n gweld fan hyn, mae plant Adda ac Efa yn dal mewn perthynas o ryw fath gyda Duw. Mae Duw yn siarad gyda'i greadigaeth a nhw'n siarad gydag e. Mae nhw'n dod ag offrymau iddo fe a mae e'n siarad gyda Cain yn amlwg yn y darn yma. Ac felly dyw e ddim wedi troi cefn arnyn nhw'n llwyr ac yn dweud, wel, dwi ddim eisiau unrhyw beth i wneud gyda'r bobl yma bellach. Yn hytrach mae Duw yn dymuno ei adnabod nhw, yn dymuno ymwneud â nhw. A mae hwnna'n dangos cymaint i ni am ein Duw ni. Mae'r un peth yn wir i chi a fi heddiw. Ydych chi tybed wedi sylweddoli, wedi dod i ddeall fod Duw yn dymuno eich adnabod chi. Mae e'n dymuno i chi ddod i'w adnabod e, i chi ddod i fyw iddo fe. A dyna pam mae wedi'ch creu chi, mwyn i chi gael ei addoli fe a'i fwynhau e. A dyna beth yw cyflawnder bywyd mewn gwirionedd, cael bywyd cyflawn, llawn, yw i nabod yr arglwydd. Os nag ych chi'n adnabod yr arglwydd, bydd rhywbeth ar goll yn ein bywyd ni. Bydd ein bywyd ni'n anghyflawn. Ond ydych chi wedi sylweddoli te fod Duw yn dymuno eich adnabod chi, neu dy adnabod di. Falle'ch bod chi'n meddwl bod chi ddim werth eich adnabod, ond mae Duw yn dymuno eich adnabod chi. Felly dyna'r peth cyntaf ni'n gweld fan hyn. Dyw'r berthynas yna, neu'r dymuniad am berthynas yna ddim wedi mynd i ffwrdd. Mae Duw yn dal yn dymuno ei ogoniant e, ein adnabod ni. Yn ail te, mae natur pechod yn rhedeg yn y teulu. Mae ddiddorol nag yw chi edrych ar deuluoedd gwahanol, chi'n gallu gweld yn aml fod plant rhywun yn debyg iawn, neu nodweddion plant rhywun yn debyg iawn i nodweddion y rhieni. A falle os byddwch chi'n edrych ar y neiniau'r teidiau neu mam gys a tad cys, byddwch chi'n gweld yr un peth. Falle bod y plant yn bengaled, a chi'n gweld fod y mam a'r tad yn bengaled, ac yn y blaen ac yn y blaen. Mae'n aml yn gallu rhedeg yn y teulu. A dyna, i raddau, ni'n gweld gyda'n pechod ni hefyd. Mae natur pechod nawr yn rhan ohono ni fel pobl. Mae e'n broblem sydd ym mywyd Cain. Doedd dim rhaid i neb ddysgu Cain i fod yn ddrwg, neu i wneud y penderfyniadau anghywir, mae e'n rhan ohono fe. A dwi'n siŵr os byddwch chi'n edrych ar eich plant chi neu edrych yn ôl yn eich bywyd eich hunain, byddwch chi'n gallu gweld doedd na neb yn gorfod eich dysgu chi i fod yn ddrwg, ond roedd rhaid cael eich dysgu i wneud yr hyn oedd yn iawn ac yn dda. Wel, mae hwnna'n adlewyrchu ac yn dangos i ni y broblem sydd yn ein bywyd ni, natur pechod sydd yn rhan anatod o'n bywyd ni nawr. Allwn ni ddim ei osgoi e, mae e'n rhan o pwy ydy ni, mae'n rhan o natur ni felly. I ni fel pobl, unwaith i ni wedi cael ein geni, mae pechod yno ni, a mae angen delio gyda hynny. Wel, tybed ydych chi wedi sylweddoli fod eich bod chi wedi eich geni yn bechaduriaid, eich bod chi ar broblem yma o natur pechod o'r dechrau. Ydych chi'n gallu gweld hynny? Ydych chi'n cydnabod hynny eich hunain? Neu ydych chi'n meddwl, dwi ddim mor wael â hynny, mae yna bobl lot gwath na fi gael, dwi ddim mor wael â rhai pobl? Wel, dyw hynny ddim yn newid y ffaith ein bod ni i gyd yn y bôn, yn bechaduriaid, a wedi gwneud y peth gweitha, sef gwrthod Duw a byw i'r hunan. Ac felly mae angen help arno ni, mae angen ffordd allan o'n pechod ni. Y trydydd peth dwi am yn ei sylwi yw fod pechod, ein pechod ni, yn effeithio nid yn unig ar ein perthynas ni gyda Duw, ond hefyd ar ein perthynas ni gyda phobl eraill. Mae hwnna'n bwysig iawn ac yn cael ei ddangos i ni yn y darlleniad, yn yr hanes yma. Un peth rhyfeddol sy'n digwydd yw fod
Y pechod yma sydd yn broblem rhwng Duw a Cain, wel gyda Cain mewn gwirionedd, ond y broblem yma, y rhwyg yma a'r ffaith fod Duw yn gwrthod yr offrwm yma gan Cain, mae'r broblem yn amlwg rhwng Duw a Cain. Dyna yw'r rhwyg yn y berthynas, ond yn sydyn mae hwnna'n dod yn broblem rhwng Cain ac Abel. Wrth i chi feddwl am y peth, does dim byd gan Abel i'w wneud ar ffaith fod Duw wedi gwrthod offrwm Cain. Ond, wrth i Cain edrych ar Abel a gweld fod e'n dderbyniol ger bron Duw, mae e'n cenfigeni, a mae e'n meddwl mae'r ffordd rhwydda a hawsa i ddelio gyda'r broblem yna yw i gael gwared ar ei frawd, yn hytrach na efelychu ei frawd. A mae'n dangos i ni fod pechod nid yn unig yn effeithio ar ein perthynas ni gyda Duw, ond yn sydyn reit yn effeithio ar ein perthynas ni gyda'n gilydd hefyd. Dyw e ddim yn hoffi fod ei frawd e'n dderbyniol ger bron Duw. Ac yn hytrach na dilyn ei esiample, neu gofyn i Abel, wel pam wyt ti'n dderbyniol ger bron Duw? Pam na allai i fod yn dderbyniol? Yn hytrach mae e'n dymuno cael gwared ar Abel fel bod neb yn dderbyniol ger bron Duw. Neu o leia fel bod neb yn well na fe. Hyd ag yma e'n y cwestiwn. A mae'n adlewyrchu eto y broblem yma gyda'n calonau ni. I ni ddim yn meddwl am eraill, oedd Cain ddim yn meddwl am Abel fan hyn o gwbl, oedd e'n meddwl am ei hunan, oedd e'n dymuno llwyddo, oedd e'n dymuno bod cystal neu gwell na pawb arall, a doedd e ddim yn hoffi fod Duw yn gwrthod ei aberth neu offrwm e. A felly ni'n gweld sut mae pechod nid yn unig yn effeithio ar ein perthynas ni gyda Duw, ond gyda pobl o'n cwmpas ni hefyd. Wel, tybed ydych chi wedi gweld hynny drostoch chi eich hunan? Ydych chi wedi sylweddoli fod eich pechod chi yn effeithio ar y bobl o'n cwmpas ni? I ni wedi gweld digon yn dofen y newyddion ar hyn o bryd am y problemau cymdeithasol sydd yn ein byd ni. Ond symptom yw hynny mewn gwirionedd o broblem pob unigolyn. Problem pechod. Gwraidd y broblem yw ein bod ni ddim yn iawn gyda Duw. Ac os ydym ni'n cael ein cymodi gyda Duw, gawn ni'n cymodi gyda'n gilydd hefyd yn y pen draw. Mae Duw yn gallu dod â heddwch nid yn unig rhyngo ni a fe, ond gyda ni a'n gilydd hefyd. Gallwn ni garu ein gelynion, gallwn ni garu eraill yn fwy nag ni'n caru'n hunain, am fod Iesu wedi'n caru ni yn gyntaf, a hefyd wrth gwrs yn nerth yr ysbryd glân. Felly ystyriwch, ydych chi wedi dod i'r fan yna lle chi'n sylweddoli fod eich perthynas chi gyda Duw, neu y broblem yn eich perthynas chi gyda Duw, eich pechod chi, yn effeithio ar eich perthynas chi gyda'r eraill hefyd, ar y ffordd i'ch chi'n trin eraill, ar yr anghyfiawnder yna, i ni ddangos a'i weithredu falle y mywydau eraill. Dyna'n aml i ni'n gweld yn y newyddion. Ond yn fwy na dim dwi'n gweddio drostoch chi a dros eraill, dros y rhai sydd yn wynebu anghyfiawnder ar hyn o bryd, y bydden nhw'n delio gyda gwraidd y broblem, sef eu perthynas nhw gyda Duw neu diffyg perthynas nhw gyda Duw mewn gwirionedd. A ni'n gweddio wedyn y bydd yr arglwydd yn eu adnewyddu nhw, yn newid eu calonau nhw, fel eu bod nhw'n gallu caru ei gilydd, eu bod nhw ddim yn cydweld gyda'i gilydd hyd yn oed falle. Tybed beth yw y broblem fwyaf yn eich calon chi. Yn adnod 7 mae Duw yn dweud wrth Cain, os gwneud i beth sy'n iawn, bydd pethau'n gwella. Ond os na wneud i beth sy'n iawn, mae pechod fel anifail yn llechu wrth y drws. Mae am dy gael di, ond rhaid i ti ei reoli. Beth mae'n dweud fan hyn yw fod angen i Cain einau ddelio gyda'i bechod a gwneud yr hyn sydd yn iawn, neu bydd pechod yn ei reoli fe. Tybed ydych chi'n sylweddoli fod hynny'n wir i chi hefyd. Einau mae pechod yn eich reoli chi, neu dyn ni gyda help yr arglwydd Iesu, wel, gyda'r arglwydd Iesu'n gwneud ar ein cyfer ni, yn concro pechod. Tybed le chi'n sefyll ger bron Duw. Ac yn bedwerydd te, beth sydd gan hyn yw wneud â ffydd. Falle eich bod chi'n isten a'n meddwl, fi'n gwybod bod y gyfres yma ynglyn â ffydd, ond dwi ddim yn siŵr beth sydd gan Cain ag Abel i'w wneud â ffydd.
falle chwch chi'n edrych ar yr hanes a bych chi'n meddwl mae hwn lot mwy i wneud â offrymau i fyw falle, sydd wedi'n un offrymu i fyw, neu gwersi ynglyn â chenfigen, ydy'n calon ni'n iawn gyda Duw a gerbron eraill, nag yw ei wneud â ffydd. Dyw hyn yn sicr ddim byd i wneud â fod llysiau yn well na cig. Ond dwi am i ni ddarllen adnod i ni ddarllen yn Hebreaid 11, sydd dwi'n credu yn esbonio'n gwbl glir i ni beth sydd gan y darn yma i'w wneud â ffydd. Dyma mae'n ei ddweud. Trwy ffydd yr offrymodd Abel i ddyw aberth rhagorach na Cain. Trwyddi hi y tystiwyd ei fod yn gyfiawn, wrth i fyw ei hun dystio i ragoriaeth ei roddion, a thrwyddi hi hefyd y mae ef, ei fod wedi marw, yn llefaru o hyd. Nawr, mae rhaid i ni ofyn y cwestiwn yn dos pam oedd offrwm Abel yn dderbyniol? Beth oedd mor arbennig am yr offrwm yna i'w gymharu ag offrwm Cain? Wrth edrych arnyn nhw yn allanol, wrth edrych ar beth oedden nhw'n edrych fel, bydde rhywun yn gallu dadle fod offrwm Cain yn harddach nag offrwm Abel. Roedd un wedi ei orchuddio, dwi'n siŵr, mewn gwaed yn ddigon o lanast, a'r llall, dwi'n siŵr, yn rhyw display bach digon neis o lysiau a ffrwythau hyfryd wedi cael ei gosod gerbron Duw. Ond mae'n amlwg, mae'n nid dyna mae Duw yn ei edrych arno. Fel arall bydde offrwm Cain yn ddigon derbyniol ger bron Duw. Felly beth mae Duw yn ei edrych arno? Wel, yn amlwg gyda Hebreaid 11, mae'n edrych ar ein calon ni. Mae'n edrych ar galonau Cain ag Abel. Beth mae'n chwilio am yw eu calon nhw a'i cymhellion nhw. Dyw e ddim yn edrych ar y math o offrwm i ni'n ei roi ac yn ystyried pa un yw'r gorau allwn ni roi. Yn hytrach mae'n edrych ar, wel, pam i ni'n ei roi nhw? Beth yw ein bwriadau ni, ein cymhellion ni wrth ei roi nhw? Beth mae'n ei ddangos i fyw am ein calon ni? Beth yw ein bwriadau ni wrth i ni offrymu i ddyw? A beth i ni'n gweld wrth edrych ar Abel yw ei ffydd ei fod e'n credu yn Duw. Ei fod e'n nid yn unig yn credu y modolaeth Duw, ond fod e'n credu fod Duw yn dduw, yn arglwydd, yn greawdwr, a'i fod e'n deilwng o fawl, yn deilwng o gael offrymau, yn heiddi cael ei addoli, yn heiddi ei fod Abel yn plygu glin i fyw, a'i fod e'n byw yn ôl ffyrdd Duw, a felly oedd e'n ildio i fyw. Ac wrth gwrs, beth sy'n anodd am y darn yma yw i ni ddim yn clywed am hynny, i ni ddim yn clywed am ffordd o fyw Cain ac Abel. Y cwbl i ni'n ei ddarllen yw am yr offrymau yma ac ymateb Duw i Cain. Dwi'n credu bod hwnna yn helpu ni i ddeall y sefyllfa yma. Chi'n sylwi wrth i ni edrych ar yr adnodau yma, wrth i ni edrych ar yr offrymau, does dim lot yn wahanol amdanyn nhw, Cain ag Abel. Ond wrth i Cain fynd i ffwrdd yn drist ac yn flin, edrychwch ar sut mae Duw yn ymateb. Medda'r arglwydd Cain, pam yr wyt wedi digio? Pam yr wyt yn wynebdryst? Os gwneud yn dda, oni fyddi'n gymeradwy? Fan hyn mae Duw yn rhoi yr ateb i ni mewn gwirionedd ac i Cain i'r broblem gyda'i offrwm e. Y be mae'n dweud yw, os bydde Cain yn byw yn dda, yn byw i gyfiawnder, yn byw i blesio Duw, yn byw yn rhodio gyda Duw, yn adnabod Duw, bydde y cyfan mae e'n ei offrymu i fyw yn gymeradwy. Ond yn amlwg felly mae hynny'n dweud wrthyn ni fod e ddim yn gwneud hynny. Mae'n dangos i ni mai nid dyna yw agwedd calon Cain. Mae'n dangos i ni fod Cain yn un sydd yn byw i'r hunan, yn byw i ddrygioni, yn byw i bechod. A fod y pechod yna, fel mae Duw yn mynd mlaen i sôn, yn y pen draw, yn ei feistroli fe, yn ei reoli fe. A felly petai calon Cain yn iawn, bydde offrwm Cain yn iawn hefyd.
A mae hwnna'n wers mor bwysig i ni, nag yw e. Mae Duw yn dymuno i ni ei garu fe, i ni ymddiried ynddo fe ac yn ei ffyrdd e. Dyna yw i fwriad ei ar ein cyfer ni, i ni fyw yn rhodio gydag ef mewn adnabyddiaeth ohono fe, ond yn plygu glin iddo fe, yn ildio ein bywydau iddo fe, am ei fod e'n dda, a'i fod ei ffyrdd e'n uwch na'n ffyrdd ni, a'i feddyliau fe yn fwy yn uwch na'n meddyliau ni. Ac os ydyn ni'n gwneud hynny, bydd y cyfan i ni offrymu iddo fe wedyn yn ber arogl iddo fe, yn ei blesio fe, bydd ein bywydau ni yn ôl y Rhufeiniaid 12 wrth i ni roi ein bywydau ni iddo fe yn aberth byw, sanctaidd a derbyniol ger ei fronau. Bydd y cyfan dyn ni'n ei roi yn addoliad iddo fe. Ond y rhybydd i ni wrth gwrs yw, os ydyn ni'n anwybyddu Duw a'i ffyrddau, ond yn offrymu bob hyn a hyn, bron gyda'r bwriad o gadw'r dyn lan star yn hapus, jyst rhag ofyn bydd rhywbeth yn digwydd, byddwn ni ddim yn iawn gyda Duw. A dyna, efallai o ddagwedd Cain. Oedd e'n dod ac offrymau, falle oherwydd fod e'n gwybod y dyle fe ddod, neu mwyn cadw Duw yn hapus fel petai, neu rhag ofyn bydde fe'n cael ei gosbi. Ond mae perthynas gyda Duw yn gymaint mwy na hynny. Mae byw i gyfiawnder, byw i blesio Duw yn gymaint mwy na hynny wrth gwrs. Neu falle ein bod ni'n ymfalchio yn ein offrymau ni. Ein bod ni'n meddwl, wel, mae gen i rhywbeth arbennig iawn i'w offrymu i fyw wythnos yma. Neu mae gen i gymaint, tydi Duw yn lwcus i dderbyn y rhoddion hyfryd dwi'n ei roi iddo fe. Tydi yn lwcus i gael fi fel un o'i ddilynwyr e. Eto, i ni'n colli golwg ar natur y berthynas yna rhwng ni a Duw. I ni yn diolch i Dduw, i ni'n dod a offrymau i Dduw mewn diolchgarwch ac mewn cydnabyddiaeth o pwy yw Duw, bod e'n deilwng o bob mawl a clod a pharch. Ein bod ni'n cydnabod, ein bod ni yn neb ac yn ddim, ond ein bod ni'n diolch iddo fe, gallwn ni ddod ato fe a'i adnabod e. Ac am y fraint o'i gydnabod e'n arglwydd ac yn dduw arno ni hyd yn oed. Ac felly mae rhaid i ni ddod fel Abel mewn ffydd ger bron yr arglwydd. Dod yn ymddiried fod Duw yn arglwydd arno ni ac yn deilwng o'n addoliad ni. Yn deilwng o fywyd o efuddod iddo fe. A ein bod ni'n byw yn gweithredu felly yn ôl ein ffydd ni. A dyna lle ni'n gweld fod offrymau Abel wedyn yn dderbyniol ger bron Duw. Wel, beth am i ni ystyried y cwestiwn yma i ddechrau? Ydych offrymau chi yn dderbyniol ger bron Duw? Beth mae e'n meddwl o'ch offrymau chi? Fel y clywson ni yn Amos, ddim â diddordeb yn y pethau yna, oherwydd eu rhagryth nhw. Oherwydd eu bod nhw'n dweud un peth gyda'i offrymau, ond y gwirionedd oedd eu bod nhw ddim â chariad o gwbl tuag at Dduw yn eu calonau nhw. Ydy ni fel na, ydy chi fel na, yn meddwl fod gwneud rhyw weithredoedd bach o rhyw fath o offrymau bach o bryd i gilydd yn ddigon i gadw Duw oddi ar eich cefnau chi? Neu ydych chi wedi dod i'w adnabod e? Be mae'n i weld pan mae'n edrych ar eich calon chi ac ar eich cymhellion chi? Ac yn olaf, dwi am i ni ystyried y cynnig mae Cain yn ei wrthod, a mae hwn mor drist. Yng nghanol y darn yma yn adnod 7, mae Duw yn rhoi cynnig i Cain i newid ei agwedd, i newid ei ffordd o fyw. Mae'n gwneud yn glir iddo fe, nag yw e, mae'n pwyntio at galon Cain a dweud, edrych, dyma yw'r broblem. Os gwneud yn dda, ond ni fyddi'n gymeradwy. Os bydde ti'n byw i gyfiawnder, bydde ni'n derbyn dy roddion di. Ac on i wneud yn dda, mae'n dweud, mae pechod yn llercian wrth y drws. Mae ei wanc amdanat, ond rhaid i ti ei drechu. A be mae'n dweud yn syml fan hyn yw fod Duw yn dymuno iddo fe fyw mewn ffordd sy'n ei blesio fe. Nid mewn ffordd hunanol ac heb ildio i Dduw. Mae rhagryth yn ei offro me fel o'n i'n dweud, a mae Duw felly am i Cain weld hynny. Mae dewis gan Cain fan hyn, yn dos e? Einau i roi heibio ei bechod a byw i gyfiawnder, byw i blesio Duw, neu bydd e'n parhau i syrthio a llithro i bechod, ac yn y pen draw bydd pethau yn gweithygu.
A dyna ni'n gweld yn digwydd yn ei fywyd e. Yn hytrach na troi at Dduw a dweud wrth Dduw fan hyn, bydde fe'n hyfryd yn bydde fe os bydde ni wedi darllen yn adnod 8. A dyma Cain yn syrthio ar ei luniau ac yn cyffesu ei bechod gerbron Duw ac yn offrymu unwaith eto offrymu i Dduw o ddiolchgarwch am bod wedi dangos ei gyflwr iddo fe, ei angen ei fyw i blesio Duw. Ond nid dyna ni'n darllen. Beth ni'n darllen yw fod e'n mynd o ddrwg i wath, o fod e'n grac gyda Duw i fod e'n grac gydag Abel ac yn y pen draw yn lladd ei frawd ei hun. Wel, tybed felly ydy ni yn gweld fod yr un cynnig ar gael i ni, i fyw gyda Duw, i rodio gyda Duw, i gredu ynddo fe, i fyw yn y goleuni, fel mae Iesu Grist yn dweud. Mae yna ddarn hyfryd yn Ioan 3, lle mae Iesu yn dangos i ni y condemniad sydd arno ni. Dyma mae'n ei ddweud yn Ioan 3, adnod 19. A dyma'r condemniad, i'r goleuni ddod i'r byd, ond i ddynion garu'r tywyllwch yn hytrach na'r goleuni, am fod ei gweithredoedd yn ddrwg. Oherwydd y mae pob un sy'n gwneud drwg yn cysau'r goleuni, ac nid yw'n dod at y goleuni rhag ofn i weithredoedd gael ei ddadlenni. Ond y mae'r sawl sy'n gwneud y gwirionedd yn dod at y goleuni, fel yr amlygur mae yn yw y mae ei weithredoedd wedi ei cyflawni. Be mae Iesu'n dweud fan hyn yn glir iawn i ni wrth gwrs yw fod gwahaniaeth mawr rhwng rai sydd yn byw mewn tywyllwch, yn byw yn hywyllwch ei pechod nhw, ac yn gwrthod cydnabod daioni a byw i gyfiawnder Duw ac i ildio i ffyrdd Duw, am bod ni yn aros yn hynny, ein bod ni ddim yn fodlon cydnabod hynny. Bod e'n dweud wrthyn ni bod na ofn hyd yn oed efallai, bod nhw ddim yn dod at y goleuni rhag ofn i'w gweithredoedd gael ei dadlenni, i dangos, bydden nhw'n dod i'r amlwg. Ond mae'r cynnig i'r sawl sy'n gwneud y gwirionedd ddod at y goleuni, mwyn iddyn nhw weld mae yn yw y mae ei gweithredoedd wedi ei cyflawni, fod na un sydd wedi delio gyda'r gweithredoedd drwg yna, dim ond iddyn nhw ildio a chredu ynddo fe. A dyna ni'n ei ddarllen yn dyfe, chydig adnodau cyn hynny henod 3 o Ioan. Do carodd Duw y byd gymaint nes iddo roi ei unig fab mwyn i bob un sy'n beth yn credu ynddo fe, beidio mynd i ddistryw, ond cael bywyd tragwyddol. A mae'n mynd mlaen i ddweud oherwydd nid i gondemnio'r byd, yr anfonodd Duw ei fab i'r byd, ond mwyn i'r byd cael ei achub trwyddo ef. Nid yw neb sy'n credu ynddo ef yn cael ei gondemnio. Ond mae'r sawl nad yw'n credu wedi ei gondemnio eisoes, oherwydd ei fod heb gredu yn enw unig fab Duw. A ni'n dysgu rhywbeth pwysig iawn y fyna ynglyn â chredu yn Duw hefyd. Mae credu yn Duw yn fwy na credu fod Duw yn bodoli yn unig. Mae'n fwy na jyst credu fod na un sydd yn Dduw yn bodoli rhywle yn y nefoedd ac yn edrych lawr arno ni'n gofalu drosto ni hyd yn oed. Oherwydd beth mae'n dweud ar ddiwedd yr adnod yna yw bod e'n dweud fod pobl wedi cael eu condemnio oherwydd ei fod heb gredu yn enw unig fab Duw. A felly mae credu yn Duw yn golygu bod ni'n credu yn yr hyn mae Duw yn ei ddweud wrthon ni hefyd. Credu fod Duw yn fyw ac yn arglwydd, credu ein bod ni yn bechaduriaid ac angen maddeuant pechodau, a credu felly fod ei unig anedig fab Iesu Grist wedi dod i'r byd mwyn darparu maddeuant pechodau ar ein cyfer ni. A felly mae credu yn Duw yn golygu cymaint mwy na credu y modolaeth Duw. Mae credu yn Duw yn golygu ildio i'r cyfan, yn enwedig i'r efengil. Ond wrth i ni edrych ar y Beibl, mae'n golygu bod ni'n credu yn ei air yn gyfan gwbl. Allwn ni ddim dewis o dethol, nid pick and mix yw dim ond derbyn Duw a'i air ac ildio wedyn i'r cyfan mae e'n ei ddweud wrthon ni sydd yn wir amdano fe ac am ein hunain. Ac felly dwi am i ni ystyried bore yma, ydy ni yn credu? Wyt ti yn credu? Wyt ti wir yn credu yn Duw, yn ei ffyrddau, yn yr efengil?
Wyt ti wedi yn sgil hynny wedyn, derbyn iachawdwriaeth trwy Grist Iesu. Gaich annog chi i ystyried o ddifri, a ydych chi fel Cain yn cuddio yn y tywyllwch, yn cuddio yn eich pechod, yn mynd yn is ac yn ddyfnach i mewn eich pechod, neu ydych chi'n rhodio gyda Christ yn y goleuni. Does dim lle gwell i ni fod. Wel, dyn ni'n orffen trwy ganu yr emyn olaf, a enw'r emyn yma yw talodd Iesu'n llawn. Mae'n atgoffa ni, dyn ni'n datgan yn yr emyn hefyd fod Iesu Grist wedi talu'r pris yn gyfan gwbl am ein pechodau ni. Bod ni wedi cyfrannu dim byd ato fe, allwn ni ddim dod â unrhyw offrwm sydd yn gwneud yn iawn am ein pechod ni, dim ond dod â derbyn offrwm Iesu Grist ar y groes yn ein lle ni. A felly ystyriwch wrth i chi ganu, neu cyn i chi ganu hyd yn oed, a allwch chi ddweud y geiriau a golygu'r geiriau yma, wrth i chi ddatgan, talodd Iesu'n llawn, nawr rwy'n rhydd yn wir. Golchodd staen fy mhechod cas yn wyn fel eira pyr. Newn ni ganu gyda'n gilydd. Clywaf lais yr Iesu'n dweud fod ysgwydd dan y iau plentyn gwan tro bata fi fo fi ti fy ngrast i drai. Clywaf lais yr Iesu'n dweud fod ysgwydd dan y iau plentyn gwan tro bata fi fo fi ti fy ngrast i drai. Talodd Iesu'n llawn, nawr wy'n rhydd yn wir. Golchodd staen fy mhechod cas yn wyn fel eira pyr. Hwn yn iawn mai ti yw'r un, a'ch symud smotiau di. Y llew part dim ond ti, a'ch dodd i cael ond di. Talodd Iesu'n llawn, nawr wy'n rhydd yn wir. Golchodd staen fy mhechod cas yn wyn fel eira pyr. Ac o flaen yr orsedd wen, yn gyflamsaf a fi, dod i ddiw a gwaed yr oen, a fi fy unig Crist. Talodd Iesu'n llawn, nawr wy'n rhydd yn wir. Golchodd staen fy mhechod cas yn wyn fel eira pyr. Talodd Iesu'n llawn, nawr wy'n rhydd yn wir. Golchodd staen fy mhechod cas yn wyn fel eira pyr. Golchodd staen fy mhechod cas yn wyn fel eira pyr. Wel, newn ni orffen trwy weddio gyda'n gilydd. Arglwydd Dduw, diolch i ti am beidio troi cefn arno ni. Diolch dy fod ti yn greawdwr Dduw. Dy fod ti yn dymuno ein adnabod ni, am bod ni'n cael y fraint o roi ein bywydau i ti, i dy addoli di, i dy fwynhau di, ac arglwydd i gael dy adnabod di am dragwyddoldeb. Helpa ni arglwydd i gredu yno ti, i ymddiried yn llwyr yno ti,
ac hefyd i ymddiried yn dy ffyrdd di. Arglwydd mae'n heriol yn enwedig yn y dyddiau ni'n byw i ildio'n llwyr i dy air di ac i dy ffyrdd di. A felly ni'n gweddio am nerth i wneud hynny, i beidio a phlygu ac i fynd yn ôl ffyrdd y byd. Arglwydd i fod yn gwbl driw i dy air di. Derbyn ein bywydau ni yn aberth byw, sanctaidd a derbyniol gen i ti. Ni'n gweddio arglwydd y bydd y cyfan dyn ni'n ei wneud yn addoliad ysbrydol i ti. Derbyn ein diolch ni, derbyn ein mawl ni, gogoniant i dy enw mawr di. Amen. Wel, diolch i chi eto am ymuno. Cofiwch fod astudiaeth ar gael yn dilyn y bregaeth yma ar bapur. Os mae unrhyw un yn dymuno, dim ond i chi roi gwybod i ni, allwn ni yrru fe ymlaen i chi. A bydd cwrdd astudiaeth Zoom ar gael eto ar nos Iau, un am 7 o'r gloch yn Gymraeg ac un am 8 o'r gloch yn Saesneg. A mae croeso chi ymuno eto dim ond i chi roi gwybod i fi eich bod chi eisiau ymuno a gallwn ni roi y manylion i chi. Pob endydd i chi.